Zdravo, epski gameri! Moje ime je Ken Tame. Danas ćemo pričati o tome kako igrati Trolldera u 5 koraka. Sada, zašto pravim baš ovaj video? Desilo se nešto vrlo tužno, a to je da je Rick May, voice actor Soldera, preminuo od COVID-19. To je mene, kome ova igrica znači toliko mnogo, baš rastužilo, pa sam ja hteo da kontributujem njegovoj klasi, kao što sam kontributovao 100 sati zabave meni. Pa pravim ovaj video. Dosta depresivnih stvari. Vraćam se na video. Trollder je subklasa koja dok druge klase koriste bazuke, snajpere, shotgune i tako dalje, on leti naokolo i udara ljude sa lopatom. Zvuči zanimljivo? To je zato što jeste. Hajdemo onda odmah da krenemo. Pod 1. Loadout. Trollderu su neophodna dva weapona. Rocket Jumper i Market Gardener. Rocket Jumper mu dozvoljava da rocket jumpuje, a da ne dobije damage od rakete. A Market Gardener daje 100% critical hitove, ili ti 195 damage-a kada udariš metu dok si dalje u vazduhu. Što se tiče sekundarija, najčešće je Mantris, koji ti daje veću pokretljivost u nebu i smanjuje knockback. A generalno, možete izabrati sve secondary weapone, osim gunbootsa, koji su u ovom slučaju potpuno beskorisni. Pod 2. Aim. Očekujete, pošto sam za medic video samo ćuto i da ću ovdje da ćutim, ali ima jedna stvar koja treba da se napomene kod Trolldera. Kada zamahnete lopatom, ima delay od 0,25 sekunde pre nego što delate damage. Što znači, kliknite levo dugme na mišu četvrtinu sekunde pre nego što dođete do svoje mete. Pod 3. Movement. Jedna od najbitnijih stvari kod Trolldera je movement, ili ti u ovom slučaju rocket jumpovanje. Ako već ne znate šta je to, možete pogledati tutorial na YouTube-u, a s obzirom da je bukvalno svaki Soldier main ikada napravio ovakav tutorial, ja ga neću praviti. Scout. Osim ako vidiš šansu gdje možda ga gardenuješ, ne približavaj mu se. Pyro. Nope. Samo ga ostavi na miru, osim ako je Rodriguez Felipe 2010. koji ne zna ni gdje se nalazi. Demoman. Možeš ići na njega, osim ako nije bok sa granatama i možete je rešotve. Heavy. Ne. Samo ga ostavi na miru. Inženjer. Ako nije blizu sentrija, slobodno pokuši za garden. Ali ako je blizu sentrija i ti si skočio na njega, onda si već mrtav. Medic. Ovi ne može da se odbrani protiv tebe osim ako ne dobije random crit. Tako da skakući prema njemu koliko hoćeš. Sniper. Osim ako nije apsolutan bog i zna da te ubije tokom leta, idi na njega. Spy. Ako vidiš šansu, slobodno idi po garden. Mada ne vidim razlog zašto bi jurio Spy-a. Pod 5. Soldier vs. Soldier. Možeš pokušati za garden osim ako nema direct hit. Ako ima, iskočiti prema njemu, već si mrtav. Ako je i on Trollder, onda postaje zanimljivo. Pokušaj dođeš kad te ne očekuje, inače samo da skakućite ko zečevi. To je bilo to što se tiče Soldera. Hvala na gledanju. Come on, England!